Secuencia de automasaje para relajar la tensión de la mandíbula. Para empezar, frota fuerte las palmas de las manos hasta que notes que se calientan y apóyalas a los lados de la cara. Repite varias veces este movimiento, relajando los músculos de la boca y la mandíbula. Después, apoya las manos sobre el esternón y empújalas suavemente hacia abajo mientras levantas el mentón. Mantén el cuello largo y no dejes caer la cabeza hacia atrás. Apoya los nudillos del segundo y tercer dedo debajo de la barbilla y deslízalos por el borde inferior de la mandíbula hasta llegar a las orejas. Haz varias pasadas, siempre del centro hacia los lados. Estira los dedos y apóyalos sobre la articulación de la mandíbula. Presiona hacia adentro y ligeramente hacia arriba durante 3 segundos y afloja la presión otros 3 segundos. Después, mueve la boca mientras mantienes una presión suave. Ábrela y ciérrala y mueve la barbilla de lado a lado. Para terminar, agarra las orejas y tira de ellas hacia los lados. Después agarra la parte superior y tira hacia arriba. Repite esta secuencia cada día si sufres de bruxismo, rigidez en la mandíbula, dolor de cabeza tensional o dolor en la parte alta del cuello.